Tua Zomi Lengthe tawh pen a buai hon khat om leuleu maw. Tua Zomi Lengthe a phuahna pen nang bangci a na mu a, hoih na sa hiam, ahih kei leh a buaite tungah hih dan a buai kul kei ci dan message na piak nop om hia? Idol tangah Lengthe kilaih ziau cih pen a gensa hi ve maw, U Steven Mang in zong a gensa. Tua pen acceptable thei lo e. Mi pawlkhat in tua pen gengen in hih social media Zomi lakhat tawh nana i buai ahi lopi tawh hun i bei kei pen ken lamdang sa ing maw. Kawlgam in suahtakna ngah leh hun khat cianga maw, tua PDF Kawlte i cih pen amau Buddha bata hi in hong kizialzial ta ve, tun dong tampi tak kizial khin, no na tel lo hang tampi tak hong kizial khin ahi. Tua i cianga amau hong kipum khat gai din, tu khit tak cianga i CNA te zong hong suakta nawn lo in, no zong na kikoppih hong suakta nawn lo dina, lungsim hoih tak nong puak kei ua leh a tawpa Kawlgam in koici bangbangin suahtakna i ngah phial ahi zong no i belhsan di, i Zogam munah om om nawn lo di. Na pau CNA la tawngpai miauhpai a hong kideih nawn lo di ahi cia, no zong koi na pau belin koi la pai di ne uam. I pa i cih pen zahtak mah di hi, ahi zong a dikte a le i nutsiat kul mai e. A hoihnate i zuih di, a hoih lohnate i zuih loh di. Tua i tak ciangin i nuntakna bang kisam e hiam cih ka khep tu laitakin bang hoih e hiam cih tu phawk masa in. Tua i tak ciangin hih tengah kei i kong genpih na di zong om kei ahi zongin, Israel suan Zo, suan Zo tate, Zomite i hih tak ciangin ah, Israel suan le khakte i hih tak ciangin ah, i Zo i cih pen no bil aituam hi lo cih zong a thakin phawk un la, thu na dot dih uh pen kha thu hi ta leh, leitung thu hi ta leh, Vengnuam, Manipur ah, Lamka, ci se mai ne, a tampi theih dina tua Vengnuam ah Judaism sungah ka muan mahmah uh, i aw kampau Zote, siat ni dah ni ah ka muan mahmah uh sia khat om hi maw, tua i gei ah ni khat, kha khat sung sun le zan na na sin le uh cin ah pil zo di hi uh teh maw, na kha nuntakna uh ngah di hi uh teh. Tua i tak ciangin tua thu lenglawn i hih i teh pen hoih maw hoih lo telcian pan di uh i teh. Tua i ciangin na kha nuntakna uh a tam na khelh khak loh na di uh a ken pen deihsakna tawh kong gen hi. Tua i ciangin hih ka a za ngai mi khempeuh in a phawk un la, nidang ciang hih bang thu zong piang thei lai di ahih ciangin ah video file na kem pah un la, a sa neknate na kem pah un la, a sathau tawh kannate na hih pah un la, a thah dan, a hih dan, a si leng dante hong post kha un la, tua ciangin a tetti khai long hong kici pan di hi maw. Tua i ciangin kimtuang kithah vai pen hih zah thu in kisit lo a, no Zote kithah cianga hih zah thah thu kipulak kheh na hih uh a leh hih pen kei bang pen za a 100 pen hong um nawn lo hi maw. Tua i tak ciangin kong up theih dina i Tonzang ka khuapihte maw, na lungsim uh hong kingaihsun pha un. Tua i ciangin ei kikalah kideihsakna hi in Pasian mitmuh ah a pha i san theih nadingin ah i Pasian le no kikal om lai ahih tak ciangin ah na lungsim un na puahpha un la, mihing a khial lo ki-om lo hi maw, a vekin kikhial gai hi. Tunung kong gen mah bangin Jesu zong khial hi hong ci kai ve maw. Jesu thah bang theikung, theikung i cih pen maw, Israel ten na tel kei uh a le Israel suan le khakten i inn singa kizang lo, inn lam nadia kizang lo. Bang hang hiam cih leh Pasian mahmah in zong Mishkan lam nadingin ah singkung theikung zang lo hi maw. Tua i ciangin Jesu in ah phuhawng vei a a thah theih singkung pen theikung hi maw. Tua hi tak ciangin Pasian in Mishkan lam nadia theikung zong phuk ngam lo, phuksak lo lai ahih leh Jesu i thah pen Pasian a lungkim diam? Tua hi ciangin Jesu zong mihing hi a khial hi maw. Tua hi tak ciangin a khial lo ki-om kei, Pasian mai a gupna i san theih din nang le Pasian kikal hi a, tua hi tak ciangin na lungsim pen kingaihsun pha inla, na neu a kipan gamtat hoih bangteng sem kha na hiam, pasal zi na neih zawh na gamtat hoih bangteng e hiam cih kingaihsun pha kik inla thu na gen dih le hoih takin gen in. Tua ahih ciangin sanggamnu aw, na min kong thei kei maw? Kong theih loh pen hampha zaw teh. Tua ahih ciangin hih pen Sia Pau Khai le Mah Suh tawh kisai lo ahih ciangin amaute pen na konlawh nawn kenla na gen dih le ZRA makaite gen in. Tun na gen ngam kei a le kei i Messenger ah hong lut inla WhatsApp zong zangin hong gen in. Ken hih a video file teng lak lecin ken mipi mai-ah ken hong pholak kha ding. No i pholak khak tang ding ken hong pholak kha lel ding. Patau kei in. Thuman na gen le Pasian pen ei lam a om hi cih na dam sungin phawk inla kammal khat na pau pen gutang hi maw? Tua ahih ciangin tuzah in pasal numei in ZRA ten mihing sa ne hi cih na gen laitakin na lungsim bangzah in hoih ei hiam cih nang le nang na kisit kik masa lecin bang dinmun na tung ei hiam cih a thakin i hong deihsak ka hih manin hih hong gen hi ing. Lungdam ei, i vekpi in ah khut kilen in ah na sem leng i Zogam uk dih pen kua dang hi loin i tu i ta khang dong dih a, tuang piang nai lote dong dih a, i me masiah khang dong dih a, a kideih ahih ciangin i Zogam hong pallun theih nadingin ah ei le ei i mawhna pen i kisosansak zong kul mah hi, ahi zongin i kiphawk theih nadingin i dinmun bang ei hiam cih pen kiphawk masa ni. Tua ahih ciangin i gam leitang le itna in ah Pasian in hong hehpih theih nadingin tua leitang i kep theih nadingin i lungsim siangthosak ni ci-in ah Zosuan Zotate, Zomi Israel suan le khakten a thakin phawk ni. Bangbang i sem zong, bangbang i bawl zong Pasian tawh ka gamtat a kituak hiam ngaihsun ni ci-in a thakin hong genpih nuam ing. Lungdam ei maw, na vekpi un dam vo. In hoih na sak ua le la Pasian le no kikal, hoih na sak kei ua le la Pasian le no kikal ken deihsakna tawh kong gen hi. Lungdam. Ciangin a member khempeuh kiangah, ahih kei leh i mipite kiangah sum kidon khempeuh zong pen a na huai lo ta, ei a ngente zong kigim ta e, zong kicim tak dih dek tam ahi e. Tua hi in ah i mipite tungah sum nget loh sa in ah budget nei a zek ziahziah theih ding lampi bang om hiam cih ka zonzon laitak uh hi in ah thungetna uh zong phawk un la, Topa in ah lampi hoih tampi tak muhsak nading maw. Hi in ah ei mi sungah i dan a sum zong thei, business lam khawng a siam na om uh leh zong a cian long piak ding uh cih maw. Hi in ah hih We Love Zomi page khawng pan zong lai khak leu cin a cian kipia thei ding, kei tungah hi zong makai khat le khat peuhpeuh tungah hi in ah live a i sum don det pen mailam hun ah beisak ding, i kipawlnate in ah sum tampipi nei ding, a million tampi taka nei ding, tuate zek ziahziah ding cihte pawl lunggulh mahmah ta maw. Hi in ah step a thak a kahtoh ding cih pen makai thakte i ngimna ci ni. Tua khat hi inteh. Hi luai, hi luai. A dongte la gim ta, a piate la gim ta, a en nangawn gim ta nai ve ua, mi 250 bek om ve uh teh. Na share ziahziah lai vo guai, hong zang nop tektek ding hi. Dena bel themkhat unexpected comment khat mu vat hi ciang a maw. Tua na tua le Pu Sawm Lian nang bang hang in ah hih zah ta Zomi vei na hia? Bang hang? Bang zah ta vei cih mawk bel ei Zomi kihi maw. En Zogam ah kiteng in ah i nu le pa zong Zomi mah hi in ah i tenna mun teng pen tu dong i mitkha bei nai lo e. Tua khit ciang a i minam khat hi in ah i minam it kei le bel mihing khat a ding a pen tavuan ci lo tawh kibang maw. Hi in ah mihing khat a ding pen i tavuan pen itna sungah Pasian it ding nambat khat, i nu le pa innkuanpihte it ding nambat nih, i minam it ding nambat thum. Tua kei bang mu maw. Hi in ah tua pan ah i gam le lei mahmah zong pen Pasian hong piaksa gam mun le mual hi in ah tuate i it kei leh i kep kei leh Pasian piak thaman om lo ding e. Cih khat hi in ah. Hih dan a minam it lo a zuakzuak, minam zuakzuakte le nang bang na ci nuam hia? Bang message na pia nuam a? A hamsia uh hi ci le leng kei bang maw. A hamsia uh hi ci le leng. Ok, tua le next question a paito zatzat ni in ah. Zomi na veina hang a dena dan bad comment ci in ah attack tuamtuam na thuak ciang maw. koi dan a nang khansit tawh hi maw, ahih kei leh neglect tawh hi maw, nang koi cia cawphiatna. Tua kong dotte pen kei ko nai zong nang tung pan ka lan ding a ka ut teng kong dot maw. Tua social media zong mi tampi takin Zomi a pom mana ko thuak, simmawh thuak ahi zong mate tampi tak om ding. Tuate a ding zong nang koi cia, no koi cia cawphiatna i vuam ci khat maw. Kei bang kici leh khat in a hong ko in a hong hi leh i hihna gen khak le zong i hihna hi ven, ei bang tai thei nawn lo pi hang maw. Tua hehna ding om tuan lo. I hih lohna ding ping ko khak uh le zong tua i hih lohna khat hong cihcih pang hang ei tua mun ah na kibawl lo i cia ei a ding a zong patauh huai pawl khol lo. In a nang kei kiang pan tha lak sawm ti cin kei bang nang kiang pan tha la zaw e. Nang bang social media tungah ang ki attack den mahmah maw. A hiang nang pen tua teng khempeuh thuak zo phutan zo in a tuate hanga na income bang khang zo lai maw. Tu nong kiko nawn kei e. Tua dan hin bal thupi ngaihsut lo keng tua le kei zong nidang in a ka pau khel a kei le mi en neu maw mi ko ci dan maw ka om le la om khan cin. Ai hang tua dan a mi ko ding lungsim tua lam pawl hau khol lo ka ciang kiko le zong poisa khol kei lel mah ing kei bang maw. Ka lungsim a zong mi ko nopna lungsim zong om khol lo ci mai ni. Ena i ko khak le zong mihing i te kikampau khial thei maw. Tua khat hi in tua le Sia Pau Khai thugen bel hong gen siasiate, hong kokote, hi ci koih le lung kal khat val hong gen sia zo lo ding uh hi. A ceu bel man mahmah lo maw. Ena hi ci koih le lem bel veng pah le le. Kei bang tua khat veivei ciang sak a pongte pen man ka sak lohna khat om e. Hi ci koih le khat vei ciang kisin e. Kal khat kal nih koih le zong bei tuan kei, kei bang kum thum bang ko zo ei maw. Sak a pong khempeuh zong na man tuan lo hi ei. Tawng bel ken zong bel va ko kik zel kai ciang zong hin cin maw. Hi kei le zong bel hong kikoih siat tam bel thei kha kina maw. Ai ve, ai ve. Tua le maw, tulaitak thuthang lam a pai ni maw, dena ko bel bang teng gen ni ci kikup kholhna zong bangmah om tuan lo ina hi dana talk show dan hi na. Tulaitak a thang vangvang ci bang ni Zomi lakah Zomi lengthe mate, a sawt lo a, July kha mate nasia taka Malaysia khuapi ah kibawl ding ai ve. Tua Zomi lengthe tua pe a buai hon khat om leuleu maw. Tua Zomi lengthe a phuahna pen nang bang cian na mu a, hoih na sa hiam, ai kei le a buaite tungah hi dan a buai kul kei ci dan message na piak nop om hia? Zomi lengthe pen kei bang hoih sa leleng ka gensiat ding tam thei khol keng maw. Ina pawlkhat ten Zo lengthe mah zang leng cina hih Global Zomi Lengthe in a emphasize nop pen the thu hi zenzen tuan lo maw. Ina ni a gen zong tampi tak om e, a man bang ci dia kei muhna tawh kibang. Amau a pen nidang a Global Zomi Idol in a ei Christian te i upna tawh idol pen kituak kei cia ui phanna tampi tak a om khit ciang. Tua bang ai le cia makaite kikum in a tua idol mun a lengthe a koih uh ai ve maw. Ina Zo lengthe cih cianga inn lama a khuang ciaiciai thete pen Zo lengthe cihna hi ina. Tua munah pen mite i siamna kidemna, lasak siam kidemna idol khat hi ina, a tua idol tangah the banga khuang ciaiciai lasa siam kidemna ahih ciangin a Zomi om khin ahih ciang a Zo lengthe cih kul nawn lo e. Tua cianga Global Zomi Lengthe a ci uh hi ina, kei bang sia sa keng maw tua. Ina a the i a gennopna hi peuhmah lopi. Mite i a gennopna hi ven. Idol tanga lengthe kilaih ziau cih pen a gensa hi ve maw, U Steven Mang in zong a gensa. Tua pen acceptable thei lo e. Mi pawlkhat in tua pen gengen hi social media. Zomi lakah tua dana i buai ahi lopi tawh hun i bei kei pen ken lamdang sa ing maw. Khatvei ciang atgawp nuam, atgawp leng lah. Tua khit ciang na khat limlim ah pen i muhdan pen khat le khat pen kibang ngei lo. En hua group gum le a gum lo mah om kilkel se maw. Mi 99 in gum ta le mi khat in gum lo te ta thei, tua le ei a mi khat tawh pen kigal lian ei ca. Bangci dia hi, Kawlgam tawlai hi khong a om khit zawh pen bel maw. Mihingte pen i deihna, i tupna bel kibang vet kei. Cih pen phawk tektek ing. Tun bang, ko Zomi Women Power i zong, We Love Zomi te i zong i buai pen, Tonzang pen CNF ten teng ai ciang la kik ding hi photphot ai ve maw. Tua pen ei i ngimna pi tua dingah zong sum kidong kihih kei. A Tonzang ah om tata pawlkhat pen in bangci dinga kulsak khol lo cih dan khong om kawikawi ciang nang tua pen bang dan a na gen nuam a? Kei bang a Tonzang zong a tung ngei lo, a Zogam ah zong meltheih, a beh le phung zong nei tuan lo maw. Tua Zomi hihna khat tawh i gam i lei mite in hi dan a hong nuai cia kithangpai ai cianga hi dan a ki speak out, sum khong kidong kihuh mate. Ei zong i neih luat val hi tuan lo, i huh zawhzah mah kihuh inah. Tua a Tonzang tata a om tata in kin khol lo khong a om cianga khat veivei ciang a kei a bang hanga kitulmawh kei ka hia mate, a lai pana a bang a hia le ka awdot gim lianga hun bei lianga ci hun khong om e maw. Tua nante ciang nang koi dana na mu a le? Hih Tonzang lakkikna vai tawh kisai bang, pawlkhat tenah, UZO banginah minam vai tualgang piangzah dong dinga ngaihsut unah amau kia i ana om hileh zong a tawpna ciang nidang pek pan kei bang Tonzang a suak, Tonzang a khangkhia hinah, a Zote Simte ci om tuan lo, kiteng khawm ngeingai. I lawm le i gual khempeuh, kei bang ka lawm le ka gual a tamzaw Zo vive hinah. Kei bang Saizang kampau ka hi ve. Kei Saizang kampau sang Zo kampau bang kipausak le siam zaw lai ding ka hi ve. Hinah tua danin a ki-om khawm ngeingai hinah, a hiang hih mun tak cianginah ana teng khit ciang Tonzang pen, a CDF Tonzang pen Zo dana kingaihsun kha na, Zo hi lo e. Zote i galkap hi lo e, CDF Tonzang pen. Mi namdang zong om ding, pau dang zong, pau zong om ding. A hiang amau pen CNF tawh kikop a gal do, Tonzang ong uk uh hi mawk a cia amau i uk khit zawh hoih taka nuam taka kiteng thei hi le thu khat ci mai ni. Amau a langpang hi ta kei le zong, a diakdiak a ei Zomi a kici zaw deuhte, i kam, i Tedim kampaute bawlsiatna le a tuamtuam bangci ding ia, discriminate ci ding ia, kilangbawlna ci ding maw, tuamtuam khong tam maw. Ina a teng ngam lo zong, a teng thei lo zong mi tampi tak om ina. Tua khit ciang hih munah CNF, CC te i amau policy pen a tuampi khat te. Ina Min Aung Hlaing a do bel hi sam ina, a hiang tua kawma amau i policy khat a tuama pai ina amau i Zogam tek a uk nuam uh hi lel maw kai cia. A tua policy kithei ina, ei policy ah Zomite na Zogam ah ukna nei ding, ei le ei ki-uk ding cih hipi pen naih cianga tua CC te khutnuai pana en i ngah kik theih danga a kila hi lel e maw. Ina tun a lak uh tun kum khat ci ngai ve. Tua tengah lakhin tau bang a ia, a ocho i yan ia khat zong om lopi. Hong Tonzang teng mang zato van khempeuh lakhe mang uh, gukhe mang uh. Mun dangah sang la kihong tuan lo. Cina nangawn zato a bel ding, i belhna ding om lo maw mipite. Cih dan hinah amau pen a tuampi khata pai uh e. Tua hinah i mipite a ding hitaleh, ei Zomite a ding pen i mun i mual hinah hihte pen i lak kik lo a phamawh mai e. Tua hinah lak kik ding mah hinah i lak kik zawh kei le bel lem het lo ding hi zaw maw. Inah i lak kik sawm pen i lak kik ding mah hi ci maw. Inah tua i lak kik hanga a tua en mi a i suh bangci mi a i laksak hi lo pi maw. Ei a lak kik mi boundary a va pai hi lo maw. Ei i ne, bangci a ei i huang suang lutte bek kidal hinah. Tua dana Tonzang lak kik ding ci khong a hi Zomi Women Power ahi zong mate, ZDF ahi zong, We Love Zomi ahi zong, tua dinga fund khong kidong. Tua na khong hi cianga pawlkhat tawh lai a mi khan pawlkhat in ei pen na thei a ma a lah tawh a kipawl hi lian. A ong mu lian uh ei cia tua kuat khat pen nang koi cia phi sin nuam na. Ei pen ma a lah tawh a kipawl ong ci den kei pong maw kei, i kipawlna om maw le, tua zong kidong mun mahmah, tua i kidot kikkikna pen a tel nai lote a ding maw, tu dong mah kicici lai te maw. Tonzang, Tonzang gal kido, ZRA ten gal a va do phei cianga Mala lam pan a hu om maw le galkapte a hu om maw, drone khawng tawh a khiatpih om maw cih khawng e. Tua dan a tetti khat vei zong om ngei lo napin bang hanga tu ciang mah tua dan in a ong gen den uh hiam? A kipawl uh, a kipawl lo uh bel ken zong thei khang. A kipawl phial hi le, kiho phial hi le zong ei zong gen lo ding te maw. En zong a kipawl le kipawl lo tua dong bel va sawk kei hang. En ai hang ei gup pen i Zomi galkapte hi lo. Tonzang lak kik ding photphot a maw. Ina kipawl kipawl lo cih bel a makai sungah galkapte tawh kiho lian ding zong a mi ka theih om kho kei maw, kiho thei lian ding. Kei bang kei theihna ciangah kei battanah ci mai ni. Ei sang ho CC te amau Naypyidaw khawngah zong ulian nih le thum om uh hi maw. Tua khit ciang tun party nangawn a thang khin huai ve si, kha lam ci mai ni Chin lam teng. Ina kivui phan het lo e. Ei a pen kido, kipawl, kipawl cih pawlmawk in a tua tawh hong do theih nading uh a a paulap uh hi a ci mai hi. Tua kei leh kipawl hong ci kei leh hong mawk do leh, minam vai suak ta e. CC bangin a, nidang CNF le ei a ZRA te in a nidang ceasefire dan mah bang ei a kilem nading, kikap nawn lo nading sa cheu khawng a na bawl ngei khin huai ve maw. 2006 kim khawng hiam le. Tel keng in a. Tua dan hi in a, tua dan khawng a nei hi mawk ei ciang a, hong mawk kap mawk leu pen lem nawn lo e, minam khat le khat kikap hong hi ta ding. Ai ciang a hong kap theih nading uh paulap a zonna uh hi lel in teh a ci hi maw. Tua kei leh, galkap kumpin tu bang Tonzang la kik nawn dih leh amau a dia haksa nawn khol dih ka ci a. Kei bang a kipawl le kipawl lo, kipawl uh ci zong ci thei khang, kipawl kei uh zong ci thei keng ai hangin a hi pen bel, paulap hi lel in teh amau zong, amau lam pan zong kipawl uh hi ci dingin a la ding hi leng i gen ding tam peuhmah maw. A CC te hi ta leh a kuakua. Tua khat in mawi nge kong a kitel liam thei dan. Telei kitelei. Tua le hi CC te hi ei gam lamah hi dana ong ne cheh nop detna pe a hang bang dana na mu a, bang hangin umna? Ka upmawh bel hi lentang dung teng hi boundary trade teng khawng mah hi lel in teh. Bang hang hiam cih leh, Kawlgam ah hi India lam boundary trade pen income a tam penpen maw, a tam nihna hiam khat ahi ve maw, a kiciaptehna. Tua hi maw, kai ciang a tua mun teng deih tawh hi na la om in kei bang maw. Tu laitak bang gam hoih lo hang a, lampi tuamtuam tawh mawtaw pai veve sum a lut ziahziah hi ven. Gate bawl te khuasem a maw. CDMC in zong gate bawl ei, PDF Zoland in zong bawl. Tua khit ciang, CC lam panin zong bawl. Sum tampi piang ngau hi ven. Tua nangawn pen tu laitak i gam hoih lo ei ve. Tua hi mawk in a i gam hoih mawk leh tua teng khempeuh amau control leu. Tua hi lel in teh kop mah maw, sum le pai hang mah hi lel in teh. Tua le power maw. Pawlkhat in mi khat le mi li a khek tang mah hiam ci-in a, hia i zin mangpi a i neih mate Pu Sawm Lian in a, a khek taksa hiam, khek taksa lo hiam. Hi video te i et ciang thupi ka sa mahmah mate, i kah zong a suak takpi. Ei unau sanggam khat hi hang a, bang hangin a hi danin kigen siasia mawk ding i hiam mate, kitawngtawng lel ding i hiam. Ei teng mah kipum khat peuh leng bang hang a i sangte kihong kik thei lo ding a, bang hang i gam kizun khawm thei lo ding ahi hiam. Mite khut nuai a om lo in a, beh khat phung khat i hihna, lungsim picingna, i kilakkhiatnate mate i muh ciang i khasiat zong suak, kuamah gal deih kuamah om in um keng mate mipite. Hi zangin a i kipum khat theih kei zawk lai leh pen piang nawn mahmah lo ding den a, video te i muh ciang i khasiat suak kei ciangin a, Pu Sawm Lian in a i zin mangpi mate, nang e le bang danin na feel hiam cih maw, tawm khat tong tat chet ci ni ei. Hi bel i muh ciang ei zong i dip ngekna pianpian mate in, a masa in a tua nong dot ka dawn ma, Zogam le Zomi a dinga kipiakhia nuntakna a bei khin salphate zong ithuai mahmah, zahtakhuai mahmah maw. Tua khit ciangin a, tu laitaka kipiakhia, tangvalte a kuamah peuh amau zong ithuai mahmah, zahtakhuai thei mahmah, gam nuai-ah huih le dai nuai-ah mah tawh, gam le lam a dinga kipiakhia in a kisap le zong a nuntakna uh a bei zonga phamawh a sa lo a, a kipiakhiate uh hi in ah, hih teng panin ah hong nusiasa hi zong tu laitakin ah mapang laite hi zong a kuamah peuh hih teng pan i itna le i zahtakna gen nuam masa hang maw. In ah i question tungtawn a pai leng bel, li le khat a kikhektak mah hiam ci-in ah khektak lua, li le khat bek hi lo lai. Site le ei ate Dalkhai Khualui le Tauleng kikal ah a kikap ciangin ah amau zong honpi khat si. In ah ei aten a liam tawh, a liam lo tawh nih le thum bang na na man veve un. Tua mun ah i sanggampa Sut Lam Khai pen na na matsak khau ci mai ni. Tua a na matsak uh ciangin ah bangbang hi leh ci. Ei a hi mawk in ah i sanggam hi in ah, gam le lam a dinga a kipiakhia khat, tangval khat hi mawk in manpha mahmah ci mai ni. Tua hi mawk ahih ciangin tua kimat tung lai-in zong ei matte tawh kikhek ding cih mah a kigel masa hi in ah, ZYA te khawng mah in ah pan na la in ah, ei matte a dam tawh a dam lo tawh na na piakhia kei uh. In ahih hang amau ei a pen pia nuam lo. Tua khit ciangin i thau matsakte khawng hong ngen uh, hong kal un ah, a tua nengneng teng tawh hong lem nawn lo ci mai ni. Deihdan ang amau lah hua lamah na na puak gai khin ta, a gamla lamah. Tua teng tawh hong hi toto in nung lamah i matte nih zong tun bel kikhah khin in ah, tua tawh zong kikhek ding, a hun hun a bel kikhek ding, i sanggampa i galte khut a mat laitakin ah kilunghimawhna bangci le suakta thei ding cih bel a kingaihsun ding hi in ah. Hih mun ah bang om hiam cih leh, site in ah bang zang lai uh hiam cih leh, Sut Lam Khai pen si khin ta hi ci-in ah a nu le pate phone na na ho uh. In ah a tua ahih ciangin ei a ten vui bawl kei. A vui bawl khit ciangin si lo hi ci kik in ah ama i kampauna teng a video file hong lekkhia kik cih dan hi. Tua dan khawng a nai ngai in kimawl un ah, a tua site in ah tua dan khawng a hong khem uh ciangin ei hong langpang vette ci mai ni, Zomi veve a hai pawlkhat in ah tua tungtawn a kosiatna khawng hong bawl mahmah lai maw. Tua bang khawng hi in ah tua lai khawng site i hong kimawlpih dan a na mahmah khin hi in ah i sanggampa i ngah loh banah tu tungtang ah May 4 le 1 i kikhek ciangin khektak mah hiam cih ciang ei a khat, ei a hi ven. I galte za hi zong ei a khat pen ithuai zaw lo dia maw ka ci a. Li pen khektak lua, za hi le zong kei bang bel kei i khut sunga ka mi khat ahih le bel ka galte za ka man zong a khek ngam ni leuleu. In a nak khektak lua. Bang hang hiam cih leh i galte cih pen ei hong that ding, hong susia ding, i mun i mual teng lut ding a hong paite hi in ah ei a ding a a ithuaina khat zong om lo. Ahih hang ei a hi cih ciangin i gam le lam, i gam le lei a ding a nuntakna piakhia liang a a ding khat pen ei a ding a ithuai lua mahmah maw. Nutsiat thei hi lo. In ah hih pen kiman kei ci i om le bel a lamdang hi zaw inteh maw, nak khektak lua hi cih bel kei i ngaihsutna hi, hi bel maw. In a dang om lai na, hih tua teng mah hi mate. Hi ei mate. Lungdam ei, bek tham lo a, ei i gal i ci phial zong in ah mate, i lang i ci phial zong in ah ngaihsun leng a nu a pate lungdam zaw mahmah kan ding den a video te bang i ngaihsut ciang in ah i zak tek mah hi mate. A si ding a a kingaihsun khinsa hi ung mate, hih bang a hoih taka nong ompih, nong kep nong khoina te hon lungdam ing ci in ah lungdam kiko ngaungau mate, amau zong a si ding a a that nuam a a pang hi ta phot hi ven mate. In ah ci taktak leng lawmte khemna nuai ah ei teng a kitawngtawng hi lel hi ve, siang gen taktak leng ei le ei a kithat ding a kipang. In ah a lem loh ciang a ki-surrender in ah i thah nopte kiang va tung pen ci taktak leng pen a kithat ding mah hi mai e maw, thu taktak ah. Ahi hang kikem, amau zong a si khinsa mah a tho kik a bang kingaihsun mete i kikhek tak ciangin ah hua lam a nu le pa zong a lungna damna zah in ah ei zong lungdam cih tak a a kilungdam mete. Israel ten zong amau minam a it taktakte in ah amau Israel khat le a gal Hamas te bangzah bang khek a len nunglam bang 47 phialphial hi viau mete a khek uh khat ciang in ah na helh lo hi mate. In ah mailam ah ei le ei kido sese lo in ah Zomi mah dinpih tiuteu lel in ah hi le hang i gam sung nuam mahmah dingin um ung ei. I kido, i kilem kei leh bang om ding hiam cih leh tun ko nupiten bang zong gen cih taka gen mate. I gal sungah, i gam sungah CNF te lakhia ding, i makaite hong kipumkhat un la, CNA le ei Zomite hong ki-uk khawm ding, ki-uk lel ding. Tua khit ciangin ah bangmah nawngkai buaihuaina om loh nadingin ah hoihtakin ah Zogam puah ding, zun ding, kembit ding cih a tuamtuam kammal hoih thei penpen tawh kigen den, kigen den in ah ahi hangin ah ei Zomite pen kipumkhat thei mahmah lo, kipumkhat thei mahmah lo i ciangin ah nidang bang hileh, kei bang hileh bang danin feel ka hiam cih leh gen kha lo kei ciang a na sap kha deuhdeuh e, CNF te hong tun mah. Ahi hang bel ken bel tun bel ko zong den a i gen danin a piaten zong cimtak phial ta ding mate, a genten zong kicimtak phial zah dong ding in ah, a zaten zong cimtak phial ding. I bil dim tek mah kigen ziahziah mate. I itna i gam le vei i it dan bel deih tak mah kigen ziahziah. Hih zah a kigen i kizuih nop kei le bel nidang sangin ah a siahuai zaw i gam sungah hong tung ding hi cih pen kei i lametna hi mate. Kigen ahi hang i kipumkhat tuan, kipumkhat nuam tuan lo. Mate, thu ngen in ah i mawhnate kisik in ah Pasian maipha zong khawm, zong khawm in ah khat le khat mawh mai kimaisak in ah i gam i puahkhop i zun theih ding kim, i zun khop ding kim lai. Sum le pai in ei hong khen maw, hauhna bang a khat le khat kiliatsak nuam luatna in ei teng i oi teng hong khen maw mate, a kiniamkhiat zaw ding ki-ut lo, gal le sa bekbek a kingah to, kidem nuam toto a tawpna ah Pasian thukhenna zong i gam sungah hong tung, hong tung khat pelmawh ding mate. Thungetna tawh dal ciat lai ni, bang hiam cih leh hih thauvui thautangte pen a sau vei lo in zong hong tung thei hi, kei bang ka lungnuam het lo maw. Ko zong en zong ahi thei zah in ah kido lo ding, khat kikap lo ding ut pen. Ahi hangin ah nidang a piang ngei lo zah dongin ah i gam sungah a lauhuai a lipkhaphuai thauvui thautang hong kinawk kha ding a tai zo lo mipite Pasian kiangah thu na ngen un, Lai Siangtho na sim un la mate, thauvui thautang panin hong honkhia thei Pasian kiang, Pasian tawh na kinaih mahmah un cih pen hong vaikhak nuam ing. I gengen hangah ei mite kipumkhat in Pasian maipha gawh zong khawm le hang, Pasian in i gam hong damsak dingah Pasian maipha zong ni gal deih khang ci ta le hang, kizong khawm nuam nai het lo ahih manin mate, hih mawhna maw, hih Pasian mai-ah i cihtak loh luatna maw, i gam sungah sisan naisan a dim mang hi ta mate. I sangte la kihong thei nawn lo, i gam sung zin nak lin lo mahmah hi mate. I mawhnate, mipite zong i mawhna om lo ding hi, makaite zong i mawhna om lo ding hi. Kei pa keng hi, hih tengah kei ki-involve kha keng cih hi het lo in ah, Pasian maipha i zon khop kei leh a nasia mahmah gimna pen i Zogam sungah hong tung khap ding ahih manin ah, Pasian kammal bek mah in ah, Pasian kammal le thungetna bek in ah hong dal zawh hun om ding ahih manin ah, thungetna ah nang le na innkuante na suahtak nading tatsat loin thu ngen in ah Lai Siangtho na sim un cih i teng panin ah ken hong vaikhak nuam ing. Ka lungsim ah om lo mahmah i cia genkhia hi mai maw kei bel. Hi na. Pi Masun na hong gen diau. Zang nobei, zang nobei, tua na a gen khit zel ding mah kisam hi hang e. Ok, tua le ko teng bekin gengen kai ciang tu laitak live a en mi 260. Question khat dong dih ni maw. Tun kum khat cing ta bangmah gim lo ta ing, tawl lo ta ing, ci na hi uh leh i vek a khawl mai ding maw? Mate. Tua hoih sa zaw maw, ai kei leh bangbang hi leh Zogam Zolei ngah kik mateng khawl lo e ci ding maw? Comment hong pia dih vo ko a paupaute zong maw. Hia khat in Pi Masu maitai kei si ci, maitai zo lo e no, star la hong pia lo hi veu te. A ko gim liang a, i mu kim lo kei liang a. Om in a no, na thau zawm lo ta maw, tua leh ko zong thau zawm mai ding maw leh. Cih question khat hong dong nuam ing ei, comment hong atsak dih vo. Tua le Zomi Women Power te zong awng awng nawn dah ni, We Love Zomi te zong awng awng nawn dah ni. Hi ci-in ah Zogam ah a piang bangbang piangsak mai ni. Ci zaw nai vua, ai kei leh hanciam ding maw. I vekin a ma pang kik ding, thasan kik ding hiang. Kum khat cing ta. Hi dan a paipaisak lai ding maw. Second year ci omsak nawn lo ding e. Ahi dia. Kum khat sung thuak khin ta. Dudia ni pat le ci khong kibawl nuam nawn lo e. Ahi a guai. Laiva ten tua khat hong dawng di vo guai. JS Kha in bel khawl ngei lo ci, okay. Zogam leitang ngah kik mateng khawl lo ding i hih theih bang tekin ci. Okay. Khawl lo e, okay. Comment te in, tuate khong zong ko zong maw, ka thalak kikna hi. Ka gensa dan a kum khat cing ta, ko zong tha et ta. Exhausted ta, na thei a, i awt awt hang, i sum la bei e, i hun la bei e. Ko nupa bang hi le ka hun uh bei ci tak a bei lai maw, ka lawmpa bang mun thum bang a Zomi a ding hun kipia kei in ah. Inn vai lo vai, zi le ta vai, nawn khat veivei ciang a, a vek a, bang a, a cut off hun tampi tak om e maw. Tua hi ciang a, mipi lam pan a tha nong nem uh ciang a maw, ko zong tha nem. Tua hi ciang a khat le khat tha kipia tek ding. Tua comment te nong sim dia Lulun nang. Laisai khawl ding a ci mahmah om lo dan hi. Hong sim dih o, nasia takin ah. A mei koi teng pan hong sim zezen ding ka hiam aw mate. Tua vai tawh kisai in ah tawm khat gen nuam pong ing ei. Gen o, gen o. Tua hi leh hih bangin ah Women Power, Zomi Women Power tawh kisai nong dinkhiat uh, minam a ding gam a ding a nong kipiakkhiat uh bang hang ci leng dong leng bang ci ding, minam le gam le lei na itna hang mah uh ahi ve maw. Pen ah tuni ciang dong ding a bel a soi na ei zong khat veivei kithanem thei ta ci na ahi lua hi, thanem bel maw. A kuamah peuh a kithanem thei lua. Ahi hangin ah hih mun ah kei thalakna bilbel tha kong piak nop. I minam pen, i it pen kikhawl thei lo e. Tua ciang i gam le lei pen kici khawl thei lo, i lak kik a kul hi na i mun i mual. Tua hi na tu laitak bang bel i Zomi sungah ci mai ni. Mi khat kia i ngaihsutna tawh kikalsuan hi lo. Ngaihsutna kibang lo tampi tak kigawm khawm a kikalsuan ngeingai hi na, tua sungah i kituahna zong om ding, i kituah lohna zong tampi tak om ding. Makai sung bekbek nangawn ah zong nih le thum pha leu zong a kituah lohna zong tampi tak om ding. Ina ei a nungzuite a kipan, ahih kei leh ei hih bangin ah a fan a zongte, supporter te ahi zong i kituah lohna tampi tak om ding. I deihna khat bel om. Bang hiam cih leh i gam le lei en nuam taka uk thei ding, i mi i sate na nuam taka nuntak khuasak zia ngah ding cih pen i lunggulhpi pen ci mai ni hi. I lunggulhna, i itna, i deihsakna tawh kikalsuan hi na. Ahi hang tua pen tuni ciang dong kingah nai lo. Ina i tha zong nem thei, ahi hang lungkiat het lo ding. Thang pen nuam ing, bang hang hiam cih leh Paunak sung mahmah zong Paunak 24 a neu 10 na hiam khat ah, haksat hun ciangin na lung a kiat pahpah le mi gina lo ahi hi cih hiam khat hi ua. Tua hi na i haksatna bel tampi tak om nai lo ding, zong kituaktuak to lai ding. Ahi hang i mailam kalsuanna haksatnate tua tun lung kipah mawk le hang mi gina lo kihi ding e maw. Tua i ciang a kithanem thei mante ahi hang lungkia lo ding. Hanciam tantan ding cih bel a thakin ah a kuamah peuh, inn lama om, Zogam lama om tangvalte hi zong a kuamah peuh, ei gamdang a om supporter te hi zong i deihna, i tukna, i tun masiah lo lungkiat het lo ding. Dena Lai Siangtho mah bangin ah pom tinten a mi gina i suah theih nadinga lungkia lo a i kalsuan toto ding a thakin ah hih Lai Siangtho mun tawh hanthawn nuam ing maw. Tua khit ciang Paunak lian 10 a neu 6 a hiam khat a zong om in ah tua Hong sim vet lai deuh tha ngah kei ngei. An a lapa mipil hi a, an lak hunin a ihmupa in maizumna ngah ahi hi ci. Tun i an lak ding tampi tak om maw, i sep ding tampi tak om e. Ina tu laitak pen hih pen an lak lam hi na, ei a pen ei lam pan pen bang hiam cih leh gam le minam a dinga i tuh hun laitak tuh kei leng i lak ding om lo ding. Hi mawk ei cia khaici pen a hun bek a kituh theihna, a hun bei leh kituh nawn, kituh thei lo maw ta. Tu laitak ma i pan kei leh, lum kei lo taka i pan kei leh, tu laitak bang bel sum kidong tam in a, supporter te zong sum pia zong kithanem mahmah ta maw. A kuamah peuh ei bek hi khang. A Kawlgam bup nuai u tawn lai i tawh kisai a mapang khempeuh zong mi kithanem mahmah. A hiang i tup, i ut i lunggulh i tun nang pen lungkiat thei lo e. Tua hi in a, a hun laitaka khaici tuh ding thasan ding. Tua hi leh an lak hun cianga i an lak ding om ding e. Tua hi in a, an lak hun cianga i an lak theih nading leh khaici tuh hun a i mutmut level i an lak ding om nawn lo ding ahih cianga kuamah peuh lungkiat het lo ding. A thakin a ken in teng panin a hih Lai Siangtho mun nih tawh bangci ding hiam hanthawn nuam ing ei maw. Tena i vekpi na sia lua. Hiang ci. A thakin a kigen hiang ei, lungdam ei. Tua na gen na lungdam lua, lungdam lua. Tu laitak a minthang mahmah mate. Hun lui a a kithat ZRA ten mi that hi cih Zote numei khat in a gengen pen a bil hong atkhiatsak in a, a lei hong attansak ci maw, a bil hong atkhiatsak, a cil atkhia ci a. In a tu ciang a tangai a pheisa a sungkua teng khuahkhia hi ci. Tua pen mi sisa hi le pen a si kithehthang lo ding hi ci maw. Mi sisa hi lo ahih ciangin a, a si pen kithehthang hi ci maw. Tu pen amah a cik zia lua, na sa lua e. Tu bel na sa mah dih e, kei ka hih zong na sa mah dih e. Tua i na min zong thei tuan sam khang in a, kei ka hih zong bel na sa lo mah dih, bang hang hiam cih leh mihing in ta khat i neih i cih pen lawmten naungek a si mah ta le zong tua naungek si ci melmuhsa khat pen ki-it hi. Mate hi na sana uh a nupi papi takhuaiten thei bek dih nai ve uh a, kei bang zong takhuai khin ka hih cianga tel luai maw, tua hih tak ciangin a i thu hong i suatpih nuam hi. Tua hih ciangin nang zong pen keimah tawh kibanga Kawlpau pen tanpi lo, kei zong Lusei pau pau leng tanpi lo. Tua hih ciangin i zahtakna hong pia ing ci a Kawlpau a na gen zong pen tua YouTube a i na taden hong luan kik in a bang ci a hiam cih leh zahtakna hong pia ing ci a na gen pen lisa de ci na hih cianga zang ne ing ci ci mawk na hih cianga na dang khat ta bang le nang zang nek khong pulaklak dih hi lo pi ci uai dekdek ai ve maw, ahi zong na tanpi lo zahtakna hong pia ing na cihna pen kam phen pan zong pen kam hong phen nop lohna pen tua pen zang ne ing ci ci mawk na hih cianga tua man a na kam pen hong phensak nuam lo hi maw. Tua hih ciangin Kawlpau pen tanpi lo na hih ciangin a i ei pau tawh na gen le hoih takin gen zaw mai in, ahi thei a le tua pen hanciam ni, nang na hih zong kei ka hih zong hanciam dih kisam hi maw. Ei pen i Kawlpau pau leng Mizo pau pau leng zong kei zong tanpi lo e. Tua ahih ciangin sanggamnu zong nang zong tua dan mah hi teh. Tua hih ciangin nang pen na genna ah tun pasal in zong gen, numei in zong gen, ZRA ten mihing sa ne hi cih bekbek mate hi cih bang dan hi. Tua hih ciangin no bidu fal pen lahkhak dih i kilawm lo ahih manin hong kiphal lo hi ci. Thuman tak na gen uh a le tua a atkhiat laitak, a lei atkhiat laitak, a phei a at laitak mate, a si a kitheh khak laitak mate, a bil a atkhiat laitak video file tawh hong hlakkhia leu cin leitung bup in pen ZRA hong mawhsak lian dei ve mate. Aina hi na sana tua video file hong lak lian vo. Tu nong lah theih kei uh a le pen mihing khat pen a siatna dih i zon le kizong thei lua e. Ama sih khit tak cianga tua si kitheh thakna ci uh pen a bil a atkhiatnate video file a nong lahkhiat kei uh a le tun khatvei a ZRA ten Tonzang hong sim to ina tua pen mumung omna hong luh to ci nai ve vo maw. ZRA khat mi khat ka that uh cina a luang la un ci na zuau bekbek uh ahi ve. Gui leu cin na tu nung zong kong gen khin ve. Hoih takin gui leu cin na guinate uh pen hoih taka lak siset din na kam bek uh tawh gui na hi uh ciang uh a mate. Hi. Tua hi tak cia ZRA ten mihing sa ne ci na hi uh a le tua na gui pau zong pen no bang ci bawl en zong kimuh banpih lo ve mate. Gentehna kong genna hi maw. Tua hi ciangin hong kimuh banpih lo. Tua hi ciangin ZRA ten mihing sa ne hi cih a nekna video file hong post kha vo maw. Tua ong gen nuam ing no i Zote maw, Zo i cih ciang i Tedimte zong Zo ai ven le. Tedim i cih pen khua bek ai ve, Laizo cih khong. An Zote zong Zo mah ai ve le mate. Tua hi cianga i veka Zo, kei i theihna, no Tonzang Zo a kicite pen, Tonzangte pen, note i Zo cih pen, no pen Zo hi bek lo nai ve vo, Zo ong hi lo. Zo i cih pen, Zo suan tate khempeuh Zo hi gai. Note pen Zo a tuam neih hi lo inah, Zo pen no a bik hi lo, no a tuam vilvel hi lo. Zo i cih pen note cianga bang Zo kici a hiam cih leh, kei i theihna i aw Zo kici se ai ve mate. I aw kici ahi ciang, i aw Zo, Kawlten zong ong theihna a pen i aw Chin di kici lel ai ve. Tua hi cianga Zo i cih pen no i ai tuam hi tuan lo, i vekpi a a Zo i ve. Cih bang dan hi. I kamzat inah, an Zote, an teh lamah an Zote i zong Zomi in hih Kukiten zong a zak dah hanga amau zong mi pen mi mah ci ei ve. Tua hi cia Zo i hih cianga mi, Zomi cihna hi. Tua hi tak cianga tu pen a pomten pom, a pom loten pom lo e, tua zong kinial tak zong cing lo. Hoih a sa teng inah pom li, hoih a sa lo tengin pom lo hi lele tua bang hi. Tua hi tak cianga no ZRA Zomite i siat nadi pen zon cih taka zong inah a thah a le tua a bil atkhiatna tua ong lakkhia vo maw. Tua tak cianginah a sungkua a dawhkhakna a lei atkhiatnate e cikziat huai lo mahmah di hi ven maw. A phei a at a sathau tawh kana a neknate khong ong laksin uh a. No Zoten maw, tu nong lah thai kei uh a le cikmah hunin hih pen ong phuak tawm nawn kei un ci-in pen ong gen nuam ing. That zong that mah inteh, that kenteh zong ci thei keng. Gal sung ahi cia galmi pen kithat thei mah hi ahi zongin, tua bang diudeu zong inah na genna uh a si ong kitheh a, a si lengte khong lak ve uh a, kei bang mu nuam e. Leitung bup i theihna ong pholak kha leucin, ong mu, ong lak khia leucin, tu pen ong deih mahmah ing. No pasal in la gen ta, numei in zong gen ta. Tu tak cianga sanggam nunah na tel dih ah, hih si kitheh pen no a si na sitna uh am? Tua a kithat ZRA ten that hi na cih uh pen ama si kitheh pen no koi lai zato ah a sisan ong sit ne uh am maw? Tua chet khat ong dong nuam ing maw? Tua ih leh tua na sitna uh ah si i cih pen ak si maw, vok si maw, bawng si maw, bang si kitheh cih pen thei lo. Tua ih tak ciangin amah kithat hi, a si kitheh hi ci-a, ama si mah hi cih tetti nong lah theih uh a leh tua zato le operation a bawl sisitte zato le amau min tawh tu cinah a si pen na sanggampa uh si le tua si kituak mah hi cih pen tua i tetti thauhtha ci mai ni maw? A lai pen ong post kha un maw, ong gen kha un. Zote na maw, Tonzang Zote na, tua pen ong gen kha un. Ama si hi mah ei, ZRA te nek hi mah ei cinah a nekna a sa, a nekna uh mei a, a emna, a bawlna, sathau a kang ahi zong tua tawh, a thiatna tawh, a sung a khuahnate, a neknate, tua a si mah hi, tua zato a si tungna a si pen kituak mah hi cih video file teng khempeuh tua Zoten ong lak un maw? Nong lah theih kei zenzen uh a le na mawhna uh pen ong kimaisak dih ahi zongin Pasian in ong maisak lo dih hi cih pen na khantawn un phawk un. Tu ciang sanggam nun zong na tel khat dih ah ZRA te na mawhsak le mawhsak in maw? Sia Pau Khai tawh kisai lo ahi ve. Ai na, Mahsuh tawh zong kisai lo e. Sia Pau Khaite, Mahsuhte pen hih lai dinmunah nang i dem phak nadi, na gensiat nadi thu om lo. ZRA te mi thah vai na gen le tua gen inla amau tawh kisai lo. Amau sipuai na langdo man maw, Pasian thu na na khat man maw, nang pen i zahtakna pia ing ci zel buang, la gen se zel buang mate. Tua dan hi thei lo. ZRA te mi thah vai na lungkim kei a le ZRA te tungah gen inla, a makaite tungah gen inla, na naute uh hi ci tat hi, a video file kem ing, a si zong tu lai-ah si tung hi mah hi. Tu hi le tu ahi laitakin ah, a thah laitakin, a laitakin tua om a, a pa min tua hi, a min tua hi, a khua tua hi, a hausapa uh tua hi, a pawlpi mi tua hi, a beh uh tua hi cih pen siangtakin hong gen un maw? Tua pen teti khauh phauhthak tetti khailong kici pan maw. Tua hi tak ciangin ah hih sanggamnu na hehsuah manin it bel it mah dih hi teh. Tua hi tak ciangin mah su pen khoih kha nawn ken. Sia Pau Khai zong khoih kha nawn ken. Hih tengah nang i khoih khak dih ZRA makai bute maw, tuate na khoih dih hi zaw hi. Na nauten hih bangin mi that ahih tak ciangin ah a si hi hi, atkhiatna video hi hi, a sanekna uh zong hi hi cih pen ong lakkhiat ta in. Tu nong lakkhiat kei a leh cikmah in ah hih bang pen ong gen nawn kei in. Kei bang pen 100% pen i na phuah tawm uh hi ong ci kai hi. Bang hang hiam cih leh tua video file te pasal in na genna uh, numei in na genna uh ahi zong hih pen ong lakkhia lo na hi uh ciangin ah na zuau uh hi maw. Ong ci lian pah lel ing. Tua hi tak ciangin mi tampi leitungah kikhem zo mah ta leh 1000 a kikhem zo lo lakah kei om ka hi. Tu pen phawk un. Kei sangin a kikhem zo lo zaw lai pen kua hiam? Pasian om hi. Tua hi ciangin Tonzang a i aw Zote aw maw. Tonzang khuasuak limlim ahi zong i aw Zo limlimte aw. Na thudot dih uh, na tel nop uh a leh Manipur, Lamka, Uamah maw, Vengnuamah, Zo, i aw Zote maw. Tuate khat om hi maw. Tua pen kua ei hiam cih leh amah pen a pawlpi mi pen Judaism hi maw. Judaism sung pana i ko ka pawlpi sung pan uh a siatni dahni a ka muan mahmah khat uh, a kizang mahmah khat, i aw kampau khat om hi maw. Tua hi ciangin i Lai Siangtho pen kum 4 sung sang na kah le buaih ngah theihna hi. Ahi zong kum 4 kul kei, kha 1 sung ama gei-ah na na kan inla Vengnuam ah maw, tu lah i no pau kibang sitset ko siatni dahni a ka muan mahmah uh, pawlpi lama ka na muan mahmah khat uh khat, i aw kampau ka siate uh khat om hi maw. Tua hi ciangin ama gei-ah a kum ci keng ei, kha 1 sung tentan na na kah lecin na kha nuntakna pen vangam ngah zo dih hi teh cin ong gen nuam ing. Kong deihsakna tak tawh kong gen hi maw. Tua hi ciangin i ko Israel ngeina a kitel cian lo thu pen kimot gengen thei lo hi. Tua pen lauhuai lua, i kha nuntakna dih na lauhuai lua. No pen i khat i bangci dia huhna lametna mana tua nang sa le sum ong hih dih, tua tawh na khat dih ci teng tawh lametna tawh, thauhpan yi lametna tawh zuau phuak in zuau behlap in ah tua teng nong hih ciang uh a i gam sung a sia hi ve. Tua hi ciangin kuakua hi ta leh i vekpi a Zo suante hi ve, Zo ak Zo vok na cihcihte uh ahi mah hi ve. No cianga Zo bek hi lo in ah, no bek in Zo a nei hi lo, i vekpi a Zo suan Zo tate hi ve. Ei zonga Kuki ten zong Zo, mi pen mi mah na ci ve, mihim na ci ve, mi mah ci ve. Tua hi cia Zomi i ci. Kukite a dih a zong a zakdah huai vet lo thu om hi ve. Tua hi cia no a dih a zong zakdah huai vet lo. Tua hi le no Zo na hi ua le no mihing hi nawn lo na hi ve ua. Zo a hianga a diktaka ko i theihna ah, kei i theihna no Zote pen i aw Zo kici se hi ve. Kawlte nong i aw Zo mang ci le lo. Kawlte bang na inn uang pai le ui na khoi zenzen ua le hui kaih mela i aw ong cin li lai ziang liang ahi ve. I aw Zo ahi cianga mawte ci bang dan hi. Tua hi ciangin no a pen Zo pen no a hi lo a, i aw Zo pen no hi maw, diktakin ong gen ning ci leng no pen i aw zang na hi uh ciang ua i aw Zo kici se ahi ve. Tedim Zo, Lai Zo mate. Tua hi tak ciangin ei a pen tu mana khangno pawlkhatte in nang ganhing a bang ut, Zo vok ka ut ci se hi ve mate. Zo vok bang hanga ut, sulu baih ci hi ve. Ahi na. A thut. Tua hi le tu Zo vok i cih pen a thu paizia i genna pak hata kong genpihna kawm pak hi maw. Tua i tham ciangin hi Zo vok i cih pen no i ai a Zo vok hi lo, Zo suan Zo tate i Zo vok ahi. Tua i tak cianga i nuntakna bang kisam e hiam cih leh i mot ot ot kei ni. No Tonzang pen ZRA ten Zomi ten pen ong mudah hi vet lo hi. I galte tawh kikop na hih man uh a ahi hi. Tun CNF, CNA te na en vo. Tawngpai lamah ta nawn mel lo ei ve. Na theihna uh a ong ta nawn mel lo. No na pa uh ahih man uh a no gei a ong tata lai hi na tu pen hi. Ahi zongin Kawlgam in suahtakna ong ngah leh hun khat cianga maw, tua PDF Kawlte i cih pen amau Buddha bata hi na ong kizialzial tai ve. Tun zong tampi tak kizial khin, no na tel lo hang tampi tak ong kizial khin ahi. Tua hi cianga amau ong kipum khat gai din tu khit tak cianga i CNA te zong ong suakta nawn lo in, no zong na kikoppih ong suakta nawn lo dina lungsim hoih tak nong puak kei uh a leh a tawpa Kawlgam in koici bangbangin suahtakna i ngah phial ahi zong no i belhsan di i Zogam munah om om nawn lo di. Na pa uh CNA la tawngpai miauhpai a ong kideih nawn lo di ahi cia no zong koi na pa uh belin koi la pai di ne uam. I pa i cih pen zahtak mah di hi ahi zong a dik kei a le i nutsiat kul mai e. A hoihnate i zuih di, a hoih lohnate i zuih loh di. Tua hi tak ciangin i nuntakna bang kisam e hiam cih ka khep tu laitakin bang hoih e hiam cih tu phawk masa in. Tua hi tak ciangin hih tengah kei i kong genpih na di zong om kei ahi zongin Israel suan Zo tate Zomite i hih tak ciangin ah Israel suan le khakte i hih tak ciangin ah i Zo i cih pen no bil aituam hi lo cih zong a thakin phawk un la. Thu na dot dih uh pen kha thu hi ta leh leitung thu hi ta leh Vengnuam Manipur ah Lamka ci se mai ne a tampi theih dina tua Vengnuam ah Judaism sungah ka muan mahmah uh i aw kampau Zote siat ni dah ni ah ka muan mahmah uh sia khat om hi maw. Tua i gei ah ni khat, kha khat sung sun le zan na na sin le uh cin ah pil zo di hi uh te maw, na kha nuntakna uh ngah di hi uh te. Tua hi tak ciangin tua thu lenglawn i hih i te pen hoih maw hoih lo telcian pan di uh i te. Tua hi ciangin na kha nuntakna uh a tam na khelh khak loh na di uh a ken pen deihsakna tawh kong gen hi. Tua hi ciangin hih ka a za ngai mi khempeuh in ah phawk un la, nidang ciang hih bang thu zong piang thei lai di ahih ciangin ah video file na kem pah un la, a sa neknate na kem pah un la, a sathau tawh kannate na hih pah un la, a thah dan, a hih dan, a si leng dante ong post kha un la, tua ciangin ah tetti khai long ong kici pan di hi maw. Tua hi ciangin kimtuang kithah vai pen hih zah thu in kisit lo a, no Zote kithah cianga hih zah thah thu kipulak kheh na hih uh a leh hih pen kei bang pen za a 100 pen ong um nawn lo hi maw. Tua hi tak ciangin kong up theih dina i Tonzang ka khuapihte maw, na lungsim uh ong kingaihsun pha un. Tua hi ciangin ei kikalah kideihsakna hi in Pasian mitmuh ah a pha i san theih nadingin ah i Pasian le no kikal om lai ahih tak ciangin ah na lungsim un na puah pha un la, mihing a khial lo ki-om lo hi maw, a vekin kikhial gai hi. Tunung kong gen mah bangin Jesu zong khial hi ong ci kai ve maw. Jesu thah bang theikung, theikung i cih pen maw, Israel ten na tel kei uh a le Israel suan le khak ten i inn singa kizang lo, inn lam nadia kizang lo. Bang hang hiam cih leh Pasian mahmah in zong Mishkan lam nadi in ah singkung theikung zang lo hi maw. Tua hi ciangin Jesu in ah phuhawng vei a a thah theih singkung pen theikung hi maw. Tua hi tak ciangin Pasian in Mishkan lam nadia theikung zong phuk ngam lo, phuksak lo lai ahih leh Jesu i thah pen Pasian a lungkim diam? Tua hi ciangin Jesu zong mihing hi a khial hi maw. Tua hi tak ciangin a khial lo ki-om kei, Pasian mai a gupna i san theih din nang le Pasian kikal hi a, tua hi tak ciangin na lungsim pen kingaihsun pha inla, na neu a kipan gamtat hoih bangteng sem kha nei hiam, pasal zi na neih zawh na gamtat hoih bangteng e hiam cih kingaihsun pha kik inla thu na gen dih le hoih takin gen in. Tua hi ciangin sanggamnu aw, na min kong thei kei maw? Kong theih loh pen hampha zaw teh. Tua hi ciangin Hih pen Sia Pau Khai le Mah Suh tawh kisai lo ahih ciangin amaute pen na konlawh nawn kenla, na gen dih leh ZRA makaite gen in. Tun na gen ngam kei a leh kei i Messenger ah hong lut inla, WhatsApp zong zang in hong gen in. Ken hih a video file teng lak lecin ken mipi mai-ah ken hong pholak kha ding. No i pholak khak tang ding, ken hong pholak kha lel ding hi. Patau kei in. Thuman na gen le Pasian pen ei lam a om hi cih na dam sungin phawk inla, kammal khat na pau pen gutang hi maw. Tua ahih ciangin tuzah in pasal numei in ZRA ten mihing sa ne hi cih na gen laitakin na lungsim bangzah in hoih ei hiam cih nang le nang na kisit kik masa lecin bang dinmun na tung ei hiam cih a thakin i ong deihsak ka hih manin hih ong gen hi ing. Lungdam ei, i vekpi in ah khut kilen in ah na sem leng i Zogam uk dih pen kua dang hi loin i tu i ta khang dong dih a, tuang piang nai lote dong dih a, i me masiah khang dong dih a, a kideih ahih ciangin i Zogam ong pal luan theih nadin ah ei le ei i mawhna pen i kisosansak zong kul mah hi, ahi zongin i kiphawk theih nadingin i dinmun bang ahi hiam cih pen kiphawk masa ni. Tua ahih ciangin i gam leitang le itna in ah Pasian in hong hehpih theih nadingin tua leitang i kep theih nadingin i lungsim siangthosak ni ci-in ah Zosuan Zotate, Zomi Israel suan le khakten a thakin phawk ni. Bangbang i sem zong, bangbang i bawl zong Pasian tawh ka gamtat a kituak hiam ngaihsun ni ci-in a thakin hong genpih nuam ing. Lungdam ei maw, na vekpi un dam vo. In hoih na sak ua le la Pasian le no kikal, hoih na sak kei ua le la Pasian le no kikal ken deihsakna tawh kong gen hi. Lungdam.